Ni hlum ngai lo Zion khawpi la siem pan. Hi lai hmuna hi ni hlum ngai lo Zion khawpi tia ana siem a hi in. Tu chung KSO Assembly Sawngsang ka china va, zingkar than ka ve vin. Lunglai umin, thlasik zang umin, Pastor pan, hi chi hmuna hian, Pastor Lenrumin, hi chi hmuna hi, chi thing awna hian kitung a, zan khaw kei an hlum ngai lo, Zion khawpi la an siem hi. A thing hi thei le sin a hi in, Pathienin phat thei buat a ga zang hoi thei in. Hi ta bawng hi, Pathien hlasa pan, Pathien la, va chai la an siem na ei in, Pathienin chi thing phung tu chanin, hing lei lei na koi in. Vat nuom nuom umin, lunglai lai umin. Hi chi hi, a kawma hin, Lalrum, Bethel in, Lenrum, Bethel in, a kiti in. Chi cabin danin, gam nei ten, khaw nei ten a bawl ve. Hi chi Sawngdaw hi le, Krista dinga pasal pha, Reverend Lenrum, 1898 to 1980. Krista thupha zal zia, Sawngsang Vangkhu, Daipama, Kilkil dangchah, dan thei tin chang thaw. Mite musit le, dei lo, zan, mit sing lo a, Pakai mina, na thawna haw, zosie, lunga, mil ni um puon te, na la siem, ni hlum ngai lo Zion khawpi chi ama Sawngdaw an tumpi u hei. Chi a la hi, lunghal um bek se ye nge ka den. Chi, Reverend S Lenrum, cabin dinga an sa in. Chi a zong, tu in ka in mai chan siem a hi lai hmuna ka um ve. Ahoi neu se. Tu hin, tu hin ka tung la la ta ve.